Ging taux mbiv kaeqv muoz-doic, ih hnoi zunc fienx yiem Đài Phát thanh zunc fangx Lai Châu, bungx faaux Đài Truyền hình Việt Nam nyei VTV 3, muoz-doic lomh nzoih zipv mangc gorngv buonc fienx gorngv taux gorngv diuc sic yiem Lai Châu deic-bung. Muoz-doic cien hnamv. Hợp tác xã se yietc norm mô hình zoux nyanc yaac duqv camv laanh mienh gapv zinh zuangx zunv zoux, duqv zoux camv yiem tin-ndiev. Jangx zien mangc buatc gapv zinh zuangx zunv zoux nyanc se tengx mienh maanh nyei seix zeiv mbienc zunv faaux. Ziangh hoc jiex naaiv Phạm Tòng Quyền zungv daav camv diuh za'eix daaih tengx gorngv norm hợp tác xã zoux nyanc mbienc faaux. Da'yietv se hợp tác xã zoux nongc cun wuov maengx nyei gong. Yangh naaic se gapv buonc zoux bun deic-bung yietc hnoi butv zoih zunv faaux. Ih zanc gorngv norm mô hình zoux nyanc zingh dorng duqv mienh maanh gan zunv zoux camv zunv faaux, tengx nongc cun mienh siou duqv zinh camv, caux zoux bun deic-bung yietc hnoi butv zoih zunv faaux. Giemh zaqc gox wuov daaih zaqc dueiv se duqv mienh maanh gaeqv yiem Daaix Linh San wuov deix jai-zorng. Naaiv deix domh zaqc gox maaih ndiangx sin hlo, maaih zungh baav kuv jangx duqv jiex 100 hnyangx naaiv. Benx giemh gox yiem gu'nguaaic jai-zorng gauh hlang kuaaic wuom yangh 2000 taux 2900 ciqv. Yiem mv buov jai-zorng hlang lungh eix laangh kuic yiem cing-nzengc. Naaiv se yiem zunv Lai Châu saengv nyei Phạm Tòng Quyền nyei ndau-deic. Zaqc Daaih Lien se lauv sic kuv ndaang mbiev mienh nqa'haav henv. Ih zanc mienh maanh zingh dorng gauh mangc longx gaeqv zaqc dueiv zoux benx deic-bung nyei huox longx yaauc. Phạm Tòng Quyền nyei daaih laengz siex se maaih camv norm jai-zorng lauv sic hlang duqv camv mienh hiuv taux. Hnangv buo daaih laengz zorng hlang taux 3049 ciqv. Daaix Linh San hlang taux 2996 ciqv beiv zanv kuaaic wuom. Dongh naaiv deix jai-zorng zungv se hlang jiex yiem mbuo Yietc Naanc Guoqv. Yiem naaiv lungh eix laangh kuic yiem maaih mouc opv yiem nzengc feix gueix. Baac hnangv naaic zungv zoux benx giemh gox maaih camv nyungc ndiangx gox jangx duqv jiex 100 hnyangx. Faam zanv baeqc nyungc ndiangx yiem giemh gox naaic se domh zaqc gox ndiangx sin hlo hlang. Daaix Linh San mv deix zaqc gox hlang yangh 10 taux 20 ciqv. Ndiangx sin maaih ndiangx nyomc nzanc gormx nzengc, maaih zungh baav ndiangx jiex laanh mienh kamv zanv singx gormx, ndiangx nquaah faix, ndiangx dueiv cetv faaux guaix lungh, cuotv ndiangx nquaah camv. Yiem gu'nguaaic jai-zorng hlang ndau hnaam, lungh eix laangh feix gueix zungv maaih mouc opv zanv. Zaqc normh cuotv daaih ganh maaih yiemc bi yiem wuov normh lunx. Zaqc gox normh lunx peux zaqc gauh ndaang hopv zaqc nziec nqaang lauh deix aengx haiz gaam. Zaqc dueiv cauv nqaai nyaah mv guonv peux wuom daaih hnangv buov zaqc maeng daaih nor. Hopv liuz zaqc haiz hnyouv nzang kuic yiem. Ganh zanv mienh maanh yiem Phạm Tòng Quyền daaih laengz siex bieqc giemh gox gaeqv zaqc gox normh lunx, lungh ndorm nziouv mienh maanh guv zouv zuoqc hnaangx, biou zanv hnaangx gaux bieqc zaqc gox giemh gaeqv zaqc dueiv. Oix bieqc taux naaiv nzorng zaqc gox se ninh mbuo oix zuqc winh faaux zorng gan jiex diuh gauh nzuonx. Nzunc bieqc jiex nzong la'haux giemh, jiex nzong giemh ndiangx gox singx taux zaqc giemh gox. Nyorm mbaengx bei dimv zong caux nzunc zanv giemh ndiev mingh se taux duqv gu'nguaaic jai-zorng hlang taux 2000 ciqv, ziouc buatc zaqc gox cuotv daaih faam zanv wuov deix domh ndiangx gox. Taux naaiv mienh maanh ganh haaix deix zaqc dueiv lutv lunx nyei dorh nzuonx cauv nqaai daaih maaih. Dongh naaic yietc nzunc bieqc giemh mienh maanh kungx gaeqv duqv yangh buo taux biaa zaang zaqc dueiv nyiemz dorh nzuonx hnangv. Yie mbuo zungv hnamv zanv zoux cuotv deic-bung nyei huox longx yaauc, tengx jaa-dingh siou duqv zinh camv nongc caux tengx deic-bung nyei mienh lorz duqv tim zinh bangc bieqc giemh gox gaeqv zaqc dueiv maaic. Ih zanc daaih laengz siex mv norm hợp tác xã maiv maaih giemh gox zaqc caux ndie-miev se yietc norm doanh nghiệp zoux cuotv i setv zaqc maaic. Naaic se zaqc maeng caux hongh zaqc 100 buonc baeqv zungv zaqc dueiv lunx yietc hnyangx kungx zoux duqv yietc cun zaqc daaih ganh maaic cuotv hnangv. Caux zunv naaic se aengx nongc siang-maaiz công nghệ hlang daaih cauv zaqc nqaai. Hopv lauh dangh singx daaih muangx haiz gangh hoh gamv gaam nyei. Da'yietv se ganh maaih diuh gouv qiex ca'laengc yiem fai bapv deic nyei giemh. Daaix Linh San mv diuh giemh gox zaqc horc mbungh dangv duqv baengc ung thư, zoux nziaamv gauv fiu bun mienh kangv henv, nqorngc famv jangx duqv lauh, zoux zoqc nziec nziaamv gitv hmei, dangv duqv hmien beiv gox Hopv liuz naaiv deix zaah se hmien ndopv siqv nzueic lunx. Zinh ndaangc yie yiem biauv zoux lingh zoux ndeic haaix zanc maaih ziangh hoc singx bieqc giemh getv deix giemh zaah gox maaic duqv kuaaiv baqv zinh hnyangx-dong zoux gong kouv maiv gaux nyanc. Naaiv hitv bieqc zoux gong nyei yiem hợp tác xã, yie zungv duqv zinh gong yuonh maaih gong zoux orn dingc. Getv giemh gox zaah dueiv zoux bangc huox maaic zingh dorng duqv faam dorngh nquenc nyei daaih laengz siex hnamv taux zoux longx, hnamv cuotv gungv leiz longx naaiv deix domh zaah gox zoux cuotv deic-bung nyei ca'lengc nyungc huox longx yaauc, bangc cuotv deic-bung maaih i norm jaic zorng hlang jiex da'yietv yiem Yie^naanh, zoux dorngx bun kaiv mienh taux deic-bung mangc nziaauc. Feix hlaax aengx maaih dopv-ndiangx biangh nqoi biangh siqv baeqc nzengc yiem wuov gu'nyuoz giemh lauv sic nzueic caux zanv giemh gox zaah aengx cuotv normh lunx se yuoqc duqv kaiv mienh taux nyorng mbaeng mangc nziaauc lauv sic camv. Huaax daaih bangc zanv naaiv deix jiex nyungc nzueic zungv se zoux bun daaih laengz siex yietc hnoi butv zoih zanv faaux caux ca'liepc benx deic-bung siang-nzengc nzueic. Ih zanc yiem siex nyei deic dauh zungv maaih domh zaah gox zingh dorng duqv bauv weic longx, caux zanv naaic siex zungv maaih norm hợp tác xã zoux zaah beiv huox maaic, yietc binc zangv wuonv zaah gox buonv yietc binc tengx deic-bung nyei mienh maaih gong zoux orn dingc caux siou duqv zinh camv nzuonx longx. Yiem hoc-douc siex dongh mv deix jiex hnyangx fatv naaiv, faam dorngh nquenc wuov norm hợp tác xã uix wuom namx ndoqv mbiauz yiem hoc-touc siex nyei fo hoc-touc laangz zungv zoux duqv lauv sic jangx biouv. Bangc hnangv naaic zungv siou duqv zinh longc orn dingc caux maaic duqv jaax hlang gapv buonc zoux bun deic-bung butv zoih zanv faaux. Leiz Kim Sen Gorx se yietc laanh mienh kuv uix naaiv setv wuom namx ndoqv mbiauz camv hnyangx naaiv yiem Saa Baax nquenc nyaac. Buatc kaiv mienh oix maaiz mbiauz yietc hnoi camv zanv faaux. Yiem Saa Baax nquenc aengx nzengc dorngx uix wuom namx ndoqv mbiauz mingh. Bieqc 2020 hnyangx wuov jiex liuz camv nzunc mingh daaih lorz dorngx uix wuom namx ndoqv mbiauz. Gorx buatc hoc-touc siex nyei fo hoc-touc laangz lauv sic horpc ceix zingv uix wuom namx ndoqv mbiauz. Yie hnamv taux ziouc za'gengh zoux aqv. Gorx zoux benx norm hợp tác xã uix wuom namx mbiauz yiem faam dorngh nquenc caux nongc liuz guv diqc zinh daaih ceix zingv wuonv dangx baeng wuom ndongc bungx wuom bieqc zingv uix mbiauz. Taux 2022 hnyangx gorx ziouc maaiz mbiauz buonv uix. Taux naaiv daaih gorx mv norm hợp tác xã maaih 22 norm zingv uix i setv mbiauz. Naaic se uix taux 5 waanc daaih mbiauz domh caux mbiauz hoih. Caux zanv naaic hợp tác xã aengx ceix norm zingv bun mbiauz ndaauv gaux yietc binc maaih gaux mbiauz buonv longx henv uix yietc binc zanv duqv deix zinh maaiz mbiauz buonv. Yangh uix mbiauz yiem faam dorngh nquenc taux ih zanc hợp tác xã kuv maaic cuotv 40 deix mbiauz, camv buonc se maaic cuotv Hongx-Nuei caux Saa Baax. Dongh 2021 hnyangx wuov, yie ceix zingv taux 2022 hnyangx yie singx uix taux 5 waanc mbiauz. Jiex liuz yietc hnyangx lengh uix mbiauz yiem naaiv, yie buatc mbiauz hlo siepv gapv buonc tengx mienh maanh yiem naaiv caux gorngv huov jaa-dingh gapv zinh juangc zoux hợp tác xã siou duqv zinh camv longc. Oix mbiauz longx henv hlo siepv hợp tác xã haaix zanc zungv hnamv taux goux mangc longx, meix hnoi zungv uix mbiauz nyanc gan jangx yietc norm jangx hoc. Yiem zanv zingv uix mbiauz naaic, zungv fiev zanv nzaangc nziaaux yietc norm jangx hoc uix yietc nyungc ga'naaiv bun yietc setv mbiauz ca'lengh. Caux zanv naaic yiem naaiv uix mbiauz horc aengx mbungh dangv longx gu'nyungc baengc bun mbiauz. Bangc longc eix laangh wuom guan cing-nzengc caux goux mangc mbiauz gan longx kỹ thuật daaih mbiauz zungv longx henv fatv hiaangx siepv. Bangc hnangv naaic yietc hnyangx hợp tác xã siou duqv yangh 500 taux 700 jiux zinh, maaih gong orn dingc bun duqv hietc laanh deic-bung nyei mienh zoux yietc hlaax nyieqc duqv zinh gong yangh 8 taux 13 jiux zinh. Ih zanc yie mbuo zingh dorng uix mbiauz gan longx kỹ thuật, meix zanc zungv bungx gaux wuom nzengc bieqc zingv uix mbiauz. Wuom bungx bieqc zingv se wuom nzengc oix zuqc lorqc jiex singx duqv bungx bieqc zingv. Hoc-douc siex nyei deic dauh juiz maaih mbaengx-qangx wuom camv. Yie mbuo zungv ceix zingv yiem wuov ndaauh kamx kuic saeng wuom bungx nziec zingv, feix gueix lungh eix laangh kuic uix naaiv setv wuom namx mbiauz. Dongh mv deix jiex hnyangx fatv naaiv maaih jiex huov mienh caux faam dorngh nquenc mv norm hợp tác xã uix wuom namx mbiauz, se uix liuz mbiauz zungv buatc zoux duqv lauv sic jangx biouv. Bangc zanv naaic hoc-douc siex zungv maaih dorngx bun mienh maanh taux mangc nyungc caux hoqc za'eix uix wuom namx mbiauz. gaamv zuonv dorh buonv zinh ceix zingv maaiz mbiauh buonv nzuonx uix camv zuonv faaux maaih, kuaai cuotv siang-diuc gauh zoux nyanc wuonv dangx bun mienh maanh yiem norm deic-bung. Mbiauz domh caux mbiauz hoih jangx duqv faam dorngh nquemc mv norm hợp tác xã dorh bieqc mingh uix yiem houx-touh siex mv gaengh nangc lauh. Mv gunv zungv tengx deic-bung siou duqv zinh nzuonx lorz sic camv. Bangc cuotv naaic maiv zeiz kungx tengx mienh maanh siou duqv zinh camv nongc hnangv, horh aengx gapv buonc bauv weic mui jieungh, bauv wuonv giemh dauh, zaangv wuonv wuom nyuonh. Sienx zuonv hợp tác xã nyei za'eix gong-gauh zoux nyanc wuonv dangx caux mienh maanh yiem naaiv aengx jienh zoux nyanc zoux hopv, camv huov mienh zungv gaamv zuonv dorh buonv zinh ceix zingv maaiz mbiauh buonv nzuonx uix. Yangh naaic zoux bun deic-bung yietc hnoi butv zoih zuonv faaux. Dongh norm mô hình uix wuom namx mbiauz se siang-diuc gauh zoux nyanc wuonv dangx yiem houx-touh siex zoux camv diuh mbienc bun mienh maanh yiem norm deic-bung ceix zingv uix mbiauz gapv buonc ceix dangx jomc ngorc yiem deic-bung. Zungv hnangv zaamc norm hợp tác xã yiem faam dorngh nquenc nor, yiem 2018 hnyangx wuov, duqv faam dorngh nquenc nyei ủy ban nhân dân bun paaiv buonv zinh caux zoux gorngv nyungc chính sách tengx buonv zinh zoux nyanc. Mungv la'siec wuov norm hợp tác xã nông nghiệp dịch vụ zungv gaamv zuonv dorh buonv zinh caux mienh maanh gapv zuonv zoux yungh mienv hoc mbuonx diuh maaic caux zoux huox longx yauc đạt chuẩn ô cốp. Jiex liuc 3 hnyangx zoux nyanc, taux naaiv daaih yietc hnyangx hợp tác xã zoux duqv yangh 250 taux 300 tấn mbuonx diuh. Caux zuonv naaic mungv la'siec mv norm hợp tác xã nyei yungh mienv hoc mbuonx diuh zungv duqv gong laengz ô cốp 3 sao. Duqv hiuv ih zanc hợp tác xã kuh kuaai jangv dorngx zoux nyanc dorh buonv zinh caux mienh maanh gapv zuonv zoux mbuonx diuh maaic. Dongh yietv zoux benx hợp tác xã taux ih zanc, yie mbuo duqv góp phòng ban chuyên môn huyện caux thị trấn nyei ủy ban nhân dân tengx kaav zaamc diuh. Naaiv se yie mbuo zungv uix duqv mbiauz fatv hnyangx, maaic mbiauz siou duqv zinh camv nongc caux tengx deic-bung nyei mienh maaih gong zoux an dingc. Jangx-hoc jiex naaiv faam dorngh nquenc hnamv taux lorz gauh bun camv baang mienh gapv zinh juangc zuonv zoux nyanc, zoux longx gorngv zunh mbuox dangv guoqv jaa nyei leiz-latc bun mienh maanh cán bộ caux gorngv baang mienh gapv zinh juangc zuonv zoux nyanc hiuv duqv jien hợp tác xã nyei leiz hnangv haaix nor gunv leiz hợp tác xã dorh guanh mienh maanh juangc zuonv zinh zoux nyanc lomh nzoih maaih leiz. A'louc dimv mangc gorngv nyungc chính sách tengx kaav gorngv baang mienh caux gorngv hợp tác xã zoux nyanc, siang-zorc jiex caux gapv tim waac bieqc chính sách bun deic-bung nyei mienh maanh maaih leiz. Yienc jiex gorngv nyungc sou zeiv bun gorngv norm hợp tác xã duqv gapv buonv zinh mbienc zoux nyanc zoux hopv, maaih ndau-deic zoux nyanc zoux cuotv huox maaic, zoux cuotv deic-bung nyei huox longx yauc maaih mbuox heuc. Taux naaiv daaih, yiem nquenc nyei deic dauh zungv zoux cuotv hietc nyungc huox ô cốp. Taux ih zanc faam dorngh nquenc yietc zungv maaih 47 norm hợp tác xã, dongh naaic maaih 41 norm hợp tác xã zingh dorng zoux nyanc, guv norm hợp tác xã kuv dingh hitv mv zoux gong. Gorngv norm hợp tác xã nyei mienh gapv zinh juangc zoux nyanc se maaih 403 laanh mienh, dongh naaic mienh jaang gapv bieqc hợp tác xã se 46 laanh. Yietc kaaix lauh douz mienh maaih gong zoux orn dingc yiem hợp tác xã se 463 laanh mienh, dongh naaic maaih 403 laanh mienh se gapv zinh bieqc hợp tác xã juangc jienv zoux nyanc. Mangc zanc yietc kaaix gong zoux duqv jangx biouv hnangv naaic, mv gunv faam dorngh nquenc nyei hợp tác xã yietc guei buangh zuqc camv nyungc weic naanh hnangv hợp tác xã horc faix, gorngv norm hợp tác xã mv gaengh gamv duqv dorh buonv zinh camv bieqc zoux nyanc. Bangc zanc naaiv deix mô hình zoux nyanc, gorngv norm hợp tác xã gapv zuonv zoux nyanc zungv se gapv buonc tengx mienh maanh siang-yienc jiex za'eix zoux nyanc zoux hopv, haih ei gan khoa học kỹ thuật bieqc haaix zuangx uix yungz bun mienh maanh siou duqv zinh hmeiv camv faaux nongc, gapv buonc zoux jangx saengv nyei za'eix siou duqv zinh hmeiv camv zuonv faaux caux zeix dangx jomc ngorc wuonv dangx yiem deic-bung.